89 yıllık hasret, özlem, sıla. İstediğinizi diyebilirsiniz ama biz bundan böyle sadece cami olarak anacağız. Fethin simgesi, ecdadın emaneti, alemi İslam'ın kilidi Ayasofya, prangalarından kurtuluyor. Hakkında şiirlerin yazıldığı, açılışına kurbanların adandığı, saflarının secdeye hasret kaldığı Ayasofya. 1935'ten beri bilet alarak girdiğimiz mabede artık abdest alarak gireceğiz. Ey Kuddüs olan Allah'ım! Ben neredeyim? Kudüs nerede? Kaldır perdeyi, görünsün Ayasofya'dan Kabe. Aksa senle umutlu, İstanbul senle aziz. Kutlu mabet Ayasofya, aç kapını. Hazırız biz.